أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. InsyaAllah hari ini kita akan bersama, tapi sebelum itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bersama dengan saya Sosai Al-Lajimin daripada Universiti Islam. Sektor pembelajaran Pejabat Pemerintahan Daerah Hanau hari ini akan berkongsi ilmu pada hari ini dalam peringatan dalam agama Islam yang saya akan kupas surah Al-Ikhlas, ya, surah Al-Ikhlas kupas sebagai pandangan ahli ulama ya, yaitu teman-teman yang dirahmati Allah sekalian, saya akan kupas tentang surah Al-Ikhlas secara ringkas lah ya. Saya akan menggunakan kitab daripada Al-Quran Al-Karim, tafsir mengikut tema ayat pilihan, terjemahan perkataan tajwid berwarna, dilengkapi waqaf dan ibtida Al-Quran dengan panduan cara berhenti, dan memulakan bacaan menggunakan kaidah berwarna amazing, ketiga panduan Al-Quran untuk hidup Anda, kata pengantar Dato' Haji Osman bin Mustafa, kata pengarah Jabatan Kemajuan Islam Jakim Karya Bestari. Panjang lain, saya baca surah Ikhlas lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Marilah kita sama-sama mengamalkan surah Ikhlas ini. Adakah dalil yang kita diarahkan untuk beramal dengan surah Ikhlas ini? Adakah dalilnya? Adakah dalilnya, saudara perempuan yang dirahmati Allah sekalian? Adakah dalilnya? Ada. Saudara perempuan yang dirahmati Allah sekalian, dalam tafsir Jalalain, dalam tafsir Jalalain, qul huwallahu ahad, lafaz Allah. Lafaz Allah itu, teman-teman, lafaz Allah itu, teman-teman yang sekalian, adalah berfungsi sebagai khabar. Khabar, keterangan tentang huwa, dia, keterangan tentang dia, huwa. Allah, qul huwa Allah, dia, huwa itu ya dia, Allah itu ya Allah, lafaz berfungsi sebagai khabar, huwa Allah ahad. Sedangkan lafaz ahadun tadi yang dia berfungsi sebagai badal ataupun kata ganti lafaz Allah atau khabar kedua tentang huwa. Dan huwa khabar kedua, dia boleh satu perkataan itu boleh jadi khabar ataupun badal. Itulah Allahus samad. Allahu, ayat yang kedua, Allahus samad maksudnya ialah Allah adalah tempat meminta segala sesuatu untuk selama-lamanya. Allah tempat bergantung. Allah adalah tempat kita bergantung. Makhluk itu bergantung. Allah itu tempat makhluk bergantung. Kemudian lam yalid wa lam yulad maksudnya ialah lam yalid. Tuhan Allah SWT itu lam yalid, dia tidak beranak. Tidak beranak, ini dalam bahasa Melayu lah. Sebut dalam bahasa Melayu. Karena tidak ada yang sama dengannya, dengan Allah Subhanahu wa taala itu. Walam yulad maksudnya dan tidak pula diperanakan. Allah Subhanahu wa taala ini tidak diperanakan. Karena hal ini mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada seorang pun yang setara atau sebanding dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Asmaul husna, tuan-tuan. Maksud ahad ini, maksud ahad ini, tuan-tuan yang lain adalah bagi Allah adalah yang maha tunggal dengan zat dan sifatnya yang berbeza dengan yang lain. Ingat? Allah ahad bagi Allah Subhanahu wa taala, yaitu yang maha tunggal dengan zat Allah dan juga sifat Allah Subhanahu wa taala itu adalah berbeza dengan sifat yang lain. Keesaan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan yang dirahmati, keesaan Allah Subhanahu wa taala itu, ya. Keesaan Allah itu Maha Esa. Tunggal, Esa. Allah itu Maha Esa. Maka keesaan Allah Subhanahu wa taala itu, tuan-tuan adalah ketunggalan, tunggal yang menafikan segala tandingan Allah Subhanahu wa taala ini. Masya Allah. Dan kita kena memahami tentang semua perkara ini. Masya Allah, Allahu Akbar. Itulah yang pastinya kita kena buat. Kita kena tahu tentang perkara ini. Masya Allah. Artinya adalah ketunggalan Allah pada zat, satu zat Allah. Yang kedua pada sifat, dan
Ketiga adalah perbuatannya daripada berbagai macam timbangan, kaidah dan hukum hakam yang selama ini menjadi kayu ukur. Kayu ukur bagi segala zat makhluk, sifat dan perbuatan mereka, maka sesungguhnya Allah tidak ada tandingannya. Tidak ada tandingan bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita memahami sifat-sifatnya melalui Allah sendiri. Allah sendiri itu Tuhan kita, Allah cipta kita ini. Dia tidak sama dengan seluruh makhluk yang ada. Apa yang berlaku untuk makhluknya tidak akan pernah berlaku ke atas Allah Subhanahu wa taala ini. Karena hanya Allah Subhanahu wa taala yang disifatkan sebagai Esa dan tunggal atas hukum hakam hambanya. Masya Allah. Qul huwallahu ahad ini. Allah ahad ini. Sebagai seorang muslim lah, kita ini sebagai seorang muslim lah. Saudara perempuan, kita ini sebagai seorang muslim. Muslim ini orang Islam. Mukmin ini orang beriman. Muslim ini Islam lah. Mukmin ini orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan namanya, mencerminkan keagungan yang diberikan seorang hamba terhadap Tuhannya. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan membenarkan kabarnya. Masya Allah, hebat punya perbahasan. Tidak pernah mendahului firman Allah dan sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang sesuatu yang dianggap baik menurut pendapat dan akal fikirannya. Dalam Asmaul Husna ini Al-Ahad itu, dia meyakini bahwa apa yang Allah kabarkan tentang dirinya adalah benar. Apa yang beritahu tentang Allah adalah benar. Dia mampu membezakan antara nas-nas yang menunjukkan kepada makhluk dan nas-nas yang menunjukkan tentang Sang Pencipta. Masya Allah. Itulah ahad. Lafaz ahad itu adalah hal yang pasti bahwa kita tidak boleh melihat Allah Subhanahu wa taala. Makhluk tidak boleh melihat Allah Subhanahu wa taala dan juga mendapati sesuatu yang serupa dengannya ataupun menandinginya. Allah tidak boleh dilihat. Maka apa? Bentuk pun tidak boleh dibuat. Macam tu. Dengan manusia tidak ada yang boleh menandingi Allah Subhanahu wa taala. Padahal dengan melihatnya orang-orang yang mentauhidkan nama ini tidak akan sekali-kali menerapkan segala bentuk timbangan waktu atas turunnya Allah di langit bumi di waktu sepertiga malam. Karena hal itu hanya boleh diterapkan ke atas makhluk dan bukan kepada Sang Pencipta. Masya Allah. Tinggi demi perbahasan ini Dialah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa Tunggal atas segala sesuatu hukum dan kaedah-kaedah manusia. Kita boleh lihat ini dalam buku tulisan Dr. Mahmud Abdul Razak Ar-Ridwani, Ad-Du'a'u bil Asmaul Husna, 2005 ayat 66. Boleh cek lah. Dalam Riyadhus Shalihin, daripada Aisyah radhiyallahu anha, sesungguhnya Nabi Rasulullah SAW pernah mengutuskan seorang lelaki, seorang lelaki dalam satu misi ketenteraan. Masya Allah. Lelaki tersebut membaca untuk sahabatnya di dalam salatnya dengan Qul huwallahu ahad, surah Ikhlas lah, ayat 1. Dan menutupnya juga dengan surah yang sama, Qul huwallahu ahad. Masya Allah. Tatkala mereka pulang, yang lain menceritakan itu kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu Nabi Muhammad SAW pun bersabda, tolong tanyakan padanya. Kata Rasulullah SAW, Nabi bertanya lah, tolong bagi tahu sama dia. Rasulullah SAW, Nabi Muhammad bagi tahu, tolong bagi tahu sama dia. Kata Nabi SAW. Masya Allah. Mengapa dia berbuat demikian? Dia jumpa sahabatnya ini kan, misi ketenteraan ini. Kan lagi sempat membaca untuk sahabatnya, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tutup, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Karena tanya, Rasulullah, kenapa pula kau buat begitu? Rasulullah tanya, kenapa kau buat begitu? Mereka pun bertanya dan sahabat tadi menjawab, karena apa? Karena surah itu menggambarkan sifat Ar-Rahman Allah. Ar-Rahman Allah kan. Dan aku suka membacanya. Sebab ada orang Islam, teman-teman, atau ada ibu bapak bila ada membiarkan anak di jalan atau di sekolah kan dibaca Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
dia hadiahkan kepada adanya supaya selamat lah. Ada yang baca kursi, salawatian dan sebagainya kan. Jadi adakah boleh begitu? Adakah boleh begitu? Sebab sahabat ini beritahu di sana ada nama Ar-Rahman, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang Arab dia ucap Ar-Rahman. Ar-Rahman ni Allah, menggambarkan sifat Ar-Rahman, menggambarkan sifat Allah. Kalau kita ni Allah, orang Ar-Rahman. Dan aku suka membacanya. Orang ini suka baca ikhlas ini. Maka Nabi Muhammad SAW bersabda, beritalah kepada dia bahwa Allah SWT suka tuh. Allah suka. Rupanya Allah suka kita nih membaca surah Ikhlas banyak-banyak, Masya Allah. Ini adalah hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih ya. Maka hadis di atas memberikan beberapa faedah kebaikan kepada kita lah. Pertama sekali adalah ketetapan tauhid sifat bagi Allah Subhanahu wa taala, dan dia memiliki sifat dan zat, dan sungguh sifat itu bukan zat. Sifat itu bukan zat. Yang kedua, keutamaan surah Al-Ikhlas ini teman-teman, karena surah ini memuatkan sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala berupa keesaan Allah, keesaan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Tunggal. Allahus Samad, yang tempat kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala 100%. Dan hak Allah yang wajib dipenuhi oleh hamba-hambanya dalam memenuhi segala urusan dan mensucikan Allah Subhanahu wa taala itu daripada sifat-sifat makhluk. Allah itu teman-teman, kita sifat-sifat makhluk itu bagi Allah Subhanahu wa taala itu tiada. Macam itu. Sifat Allah Subhanahu wa taala semua ini tidak sama dengan makhluk. Masya Allah. Tapi ada manusia yang menjadikan menggambarkan gini-gini ini, kemudian dia bersatu bentuk, kemudian mengatakan itulah Tuhan. Kan? Alhamdulillah. Kemudian mensucikannya daripada sifat makhluk bahwa dia tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Allah ini tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Lihat kepada Abu Samah Salim bin Aidul Hilali, Bahjatun Nazirinah. Jadi satulah, atau 4 tahun 456 hingga 457. Cek, boleh dilihat di situ. Dalam hadis Nabawi kita melihat juga tentang Qul huwallahu ahad ini, tentang sifat ahad ini ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, sungguh keturunan Adam telah mendustakanku. Bayangkanlah, Allah Subhanahu wa taala bagi tahu. Rasulullah bersabda, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, sungguh keturunan Adam telah mendustakan manusia lah. Jadi Nabi Adam ini manusia. Padahal sebelumnya tidak pernah ada yang melakukan itu. Hanya manusia yang buat ini. Mereka mencaciku padahal sebelumnya tidak pernah terjadi hal itu. Adapun pendustaannya kepadaku adalah ucapannya bahwa Allah tidak akan mengembalikan aku sebagaimana Allah mula menciptakanku. Dan tidaklah ciptaan yang paling pertama lebih sulit bagiku daripada mengembalikannya. Adapun cacian mereka kepada aku adalah ucapannya bahwa Allah telah mengambil seorang anak padahal aku adalah yang Maha Esa, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini maksudnya yang cakap Allah berfirman. Kemudian dia beritahu tentang manusia ini. Padahal aku adalah yang Maha Esa, tempat bergantung segala hal. Aku tidak beranak dan tidak beranakan, dan tidak sesuatu pun yang setara denganku. Dalam Sahih Bukhari lah, ayat 4690. Boleh lihat di situ. Dan dalam doa Asmaul Husna teman-teman, saya akan kongsikan doa Asmaul Husna ini lah. Di antara doa yang menyebut nama ini adalah hadis yang diriwayatkan daripada Buraidah radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah SAW mendengar seorang lelaki membaca doa, Allahumma inni as'aluka bi'annaka Antallahul ahad as-samad, hadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini satu doa teman-teman yang bermaksud ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Sungguhnya aku memohon kepadamu, ini as'aluka bi'annaka antallahul ahad as-samad. Karena hanya Engkau Tuhan yang Maha Esa, tempat meminta segala sesuatu. Alladzi lam yalid wa lam yulad, yang tidak beranak dan tidak beranakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak sesuatu yang setara denganmu. Masya Allah. Doa hebatnya. Amin. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya dia telah memohon kepada Allah SWT dengan nama yang paling agung, yang jika dia meminta maka Allah akan memberi
yang jika digunakan untuk berdoa maka Allah mengkabulkannya. Maka doa guna ini. Allahumma inni as'aluka bi'annaka antallahul ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka salamatan fid din. Boleh sambung wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil mubarakatan fil rizqi wa qalb maut wa rahmatan wa quwwatan maut. Allahumma hawwin 'alaina Allah fi sakaratil maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Nah, boleh doa. Jadi saya rasa itu saja teman-teman berkaitan dengan surat Ikhlas tadi itu. Insyaallah itu perkongsian daripada saya. Semoga dia akan berguna untuk kita dan kita teman-teman. Dalam dunia ini banyak cabaran teman-teman, dan janganlah risau dengan cabaran itu. Mohonlah kepada Allah SWT dengan bisabri wassalah, dengan sabar dan salat. Insyaallah kita akan berjaya insyaallah. Jangan risau tentang semua perkara itu. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik itu Allah SWT berdiri sendiri, jaga diri dan patuhi SOP yang ada insyaallah. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi insyaallah. Amin.